Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ako naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Ako naman si Konsehal Israel Ising Salanga. Good morning, Bacolod City. Good morning, Negros. Today is December 6. 20 days left before 18 days. Christmas. Okay, mayong aga man sa kay-station manager. No na di maalam magbanwa News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod sa Radyo Man o kon sa Facebook. Live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa nahambal mo na, Domingo karon nga adlaw, una nga semana sang Desyembre, nagapaninghamot na ang selebrasyon, nagapaninghamot na ang 13th month, 14th month, kag mga bonuses sang aton nga mga empleyado. Oy, December ako niya exciting gid per may hambal nila, no? Although Christmas kuno are for children, kaya kung Christmas nagasiga ang mata sa kabataan, nag-enjoy sa mga lights, sa mga lagaw, but isa ni sa pinakamasubo nga Christmas sa atong generation, kung tulokon tagid, because kaluoy sang kabataan naton very limited la movement, hindi sila wala sila maka-acquaintance sa mga bago nga friends nila since nag-opening ang klase sang June. Kung grade 1 ka or first year high school ka, di ba mo na pinaka-exciting ang parts ng life mo? Kung grade 1 ka, bago mo classmates. Kung bago uniform. Oo, school supplies. Kung kung first year high school, although K-12 na subong, exciting, bago mo naman yung mga classmates, nag-transfer ka school, for example. Bago nga friends, di ba? Bago nga mga enrollees. Kung first year college ka, amo man. But, this generation, for pinakadekada, amo ning isa sa pinakamasubo. But, of course, good news sa gihapon because hambagan ni Mayor na flatten ang curve diri sa Bacolod. And we have to make it clear, no? Laruhon ko lang. Flatten gid ang curve nga literal ya. Kaya alin sa grabe nga paglumpat sang kadakuon, subong medyo naggamay nga gagamay. Although kami si interpret sang iban, no? Iban hambal nga ti nga agas face shield pata nga mask pata mga palangga ang flatten, nga baka flatten, wala na siya nadula. Magamba ka na flatten, na solusyonan, napangitaan siya idea, na-decrease ang resulta, kag nag-MGCQ na kita. Correct. Pero it doesn't follow nga dula ang virus. That's why hindi na siya dapat enough nga reason niya nga, iban ba yung naghambal mo, na-flatten na magaling curve, nga mamask pa ta, nga ma-face shield pa kita dire. Because, gani, arang virus, for as long as buhi si coronavirus o kung si COVID, hindi kita maghatag. Sa balik ko bala sa celebration sang sang Pasko, sang gamay ta, ang ginapaminsan, kada December, kung ano nga baton ta, kung ano naman ang ihatag ni mama kag ni papa, sang maninoy. Wala gid sa play. O duhay ka bala problema. Ang imo lang gid makakita ka sang Christmas light sa Kilidalan. Nagakanta si Jose Marichan. Amo na nang kalipay mo, pero ka samtang gali kadako nga gadako. Ga-change. Ang imo ang Christmas, galayo sa, ano lang happiness. Kung nga mature ka. Sa una, grabe. Oy, Christmas na. Subong ya, para sampol, may mga responsibilidad na kita. Medyo galing. Yeah, ako isa kabutangan na realize ko. Sa una ang salad nung Henry, na minami gid ng sabor, mga spaghetti na bla sa una bla. Pero kadako kaya galibog ang ulo mo kung paano mo siya panamiton, kita ikaw na magasto mo. So that's why change ang aton perspective. Sa una, kung gaedad ka. Sang 24 bla, magdala si mama sang 12 fruits na o. Duka selebrasyon do ka sa jagged. Oo, salad lang gid na iya nga simple katama. Isa wa pa Nestle cream. Oo.
Oo. Pero nami. Pero do inablang ang happiness mo hindi na mabayaran bala do magwa ka kag masinggit nga may anda kami. Oh, that's why kita diri subong, kita nga mga medyo mature na, tandaan tagid ang Christmas para sa mga bata gid ja. And if there's a chance in the way nga maka-share kita sa kabataan, hindi lang simple nga gift bala. Bisan mga way mo na ginagamit yung mga toys, ang imong mga kids tabi, mga daan na stock up sa mga balay mo. Kuha ano na hindi mo na upuslan, baka binati souvenir ko pa niti, okay man, but you can never really tell kung ano na siya kada ko nga impact ang mahatag sa kabata nga wa isang toys nga wa isang gift this Christmas no so base hindi mo na mapustlan May iban nga ginabutang nila sa parador ang mga panganan hindi ko na blamanan nga kay para kuno hindi mabuka hindi amo niyo meron man niya bigay may sentimental value sila pero ang toys is made to be broken sa mga kabataan dapat i-enjoy gina nila hindi na pataguon or kung may mga toys da nga hindi way man lang ginagamit tara man lang sa kilid makahatag pa ni happiness sa iba ng kabataan exactly no especially those nga daw ay gid chance wala nga may bata gid nga kadako ya kalimited gid sang gift niya mabato nila because of sa kapigadohon man no kita gani nga duwa sang gamay ta amot ma-recall mo to pila ko to man 4 ko to bala mo ikaw to 5 siguro ma-recall mo tong Christmas ang first bala nga takod na media sa una bala nga gabagyo pa to kalain pa sa chimpo sa to pubugtaw ta pibi lang mo to dako gani ang gintunga ta you know it's not about the value or the kind of gift nga mabaton sa kabataan but the gift itself ang essence bala nga may mabaton sila this Christmas kanami gid no that's why siling ko ang Christmas para gid sa kabataan maiman na nila yang struggle sang ginikanan niya sa uli ma-realize nila pero sa aton ba subong sa subong biskin may COVID niyo ang mga kabataan waay man na nila enjoy ni sila mo correct that's why obligasyon tang mga ginikanan nga ihatag ang happiness sa aton mga kabataan di na kinanglan mahal basta mahatag ka lang ang bata gasiga-siga na din ang mata tagaan mo sang tag 30 pesos ng panganan. Appreciate na nila ya. Okay man sila sa value mo. Ginatag niya sa akon mo, natag ni mama, ginatag ni papa. Correct. Anyway, karon maghatag kita sang updates kung pila rikta dahil sa balita. Karon maghatag kita sang updates sa kung pila nabila sa karon ang kaso sa COVID-19 sa sulod sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Sulod sa Bacolod ang yara na sa modified community quarantine. Gipasugtan gid man sang National ATF, no? Yes. Sa bulan nga apil Correct. Ang mga siling ko, ang aton nga lokal nga government, no, local government naton, headed by Mayor Bing, of course, no, Vice Mayor Elcid, Congressman Greg, and the rest of the Sangguniang Panungsod, mga doctors naton nga volunteer dira, mga department heads naton, mga nurses naton, mga frontliners naton, si General Mel Feliciano nga gipadala diri sa Malacañang, no. Ginhimo gid ang tanan-tanan para sa syudad sa Bacolod, no. In fact, ang City of Bacolod ginahimo siya nga benchmark bala, ginahimo siya nga example sa tanan nga ginakatuan na General Mel Feliciano, ginahimo siya example nga kung paano masolusyonan ang COVID, no. Correct. Now, ang pinakadako nga problema sa buong isa mo sini. Grabe na ang traffic, puno na ang parking lot sa mga mall, at tao ga-enjoy na gidwa, ga-appeal pas lang ang ila kabataan dala nila, no. Okay na siya wagi na problema. Dako na siya nga impact sa life natin subong. Isuranta na karon ang parte sa kabataan. Yes, correct. Before ka mag-proceed sa imo dirang update, no. But reminder lang gid. Ara na subong sa kamot sa aton pamuluyo ang hampang. Ang bula subong ara na sa kamot sa pamuluyo. Kay nahimo na sa government. Yes. Ang iya nga almost ang iya nga part. May system na kita nga in place. Now, sino na ang next nga mauyat sinsang bula para magpadayon sini ang pumuluyo naton diri. Kung paano ka maging responsable, paano ka maghalong, paano ka magsunod sa protocol, etc. May harap pa ya gani nakita ko nga nagpa-mall kami sa ligad nga I think Friday. Gina-insister gid sang nanay nga pasudlon niya sa isa ka mall ang iya bata. Do ma-intra na ko mambal, ma'am, bag-o na sa mga protocol. Siya, so nagligad lang nga adlaw, ari kami di, nakasulod pang bata. That's why nga ang gobyerno gani nagahimo sang tikang para maproteksyonan ang bata mo. Hindi, actually mo niyo, na-confuse kami yung pamuluyo ta. Kay may directive. Kag the following day, may bago namang directive ang national. Remember, tandaan mo to. Ang labas lang nga, okay, i-allow ang kabataan, pero may upon niya ginikanan. You know what's funny? Kay bisan gani maglaim at check sa pamuluyo to nadlo pag hospital kay kuno may COVID to ma-expose to. Maglaim at check sa bata nila hindi na pa-check up, hindi pagpa-admit because nadlo sa hospital ka may COVID to. Correct. Pero dalon kung diin niya mo gilagaw. Nga katulokon ta ang exposure sang virus mas prone in sila hindi na sa hospital kundi sa pampubliko pagidya. Sa mas damo because nakapakot damo gyapon sa galibot yung mga asymptomatic. Okay. So halong gid permi and sila na matabo observe na gid gyapon sang
health protocol. Okay, so lihogon ta si Manang Henry, itawagan naton si Sir Ernie, pero antes sina iyan o tanay, i-reiterate tanay, ang kung ano ining MGCQ, anong mga bagong mga patakaran. Bisan lipot lang. Okay, yung kuha ni naton sa kay Dale. Si Dale yung nag-explain mo. Okay. So, Executive Order number 73, MGCQ sa syudad sang Bacolod, dumaling Disyembre 1, pakadto Disyembre 31. Ano bala ang curfew? Di ba ang curfew is 11 to 3 na AM? Yeah, actually amo nang committee hearing na siya ligad mo. Okay. So i-confirm na siya next Sunday. I-confirm na siya next Sunday is December 13 because ang Misa de Gallo nagasugod December 16. So ang accurate nga information about sina i-discuss naton next Sunday. Kaya tungod 13 next Sunday mo and 2 days left na lang before sang Misa de Gallo. So may appeal to sa simbahan eh. Pero dugin pasugtan na sang Yes. ano nga imo na lang hasta 3 AM. Hasta 3 AM. To make way sa mga Misa de Gallo. natin. Pero katradisyon nimo, hindi niya maguba. Mm-mm. Kaya may ano man nagambal man niya ang simbahan, nag-appeal man sila nga 50% man lang gyapon. Yes, may correct. magyapon Oo. social distancing despite sina nga 3 AM. That's why ang details na i-discuss pa kita further next Okay. Sunday. Yeah, para ipa- aton mga ipa- may mga naga-follow man niya ba sa amos na tradition blaya Oo. mas ma-idea gid kung ano gid ang dapat nang i-observe. Okay, same sa gihapon. Pwede makabakal ilim nun 12 sa ugto hasta alas 6 sang gabi. Pero klaro iklaron ta, hindi sila pwede makagwa sa mga bar o kung restaurant kag dito mainom. Mainom sila sa ilagid nga puloy-an. Kumbaga- Kahit pwede gid sila dakpon. Kumbaga wala sang public consumption sa gihapon. Why public consumption? Pwede mo kabakal, wine, o kung ilinon. For example, as per EO, dalon sa inyo balay. Dapat stay at home sa gihapon ang mga nagaedad 15 pa idalom kag 65 pa ibabaw. Dira nagasulod ang confusion. Okay. Because sa mga bata ginabitbit na subong pamol. Amo dira gasulod ang 15 start padalom, confused. hindi Yes. pwede. 15 padalom. Provided upod mo imong ginikanan. Hindi So, bala? Subong? Oo. Sa mga mall? Oo. O ginanaw sang national. Okay, Oo. okay. So pwede That's sila- why may mga bata ang nagasulod sa mall subong because ginalaw siya ni national. Pero ang mga bata na gidya, hindi pwede. Kung sila lang gidya? May ginikanan siyang upod. Hindi Pwede. siya gipasulod. That's why. Sa- Dira gasugod ang confusion. Pero Oo. actually allowed siya. As per national. As per national. Okay. So, hindi man pwede ang may mga immunodeficiencies, may mga comorbidities, kag mga nagabusong. Okay. Ang mga businesses, pwede na maka-operate, nga, pero dapat yara sila sa listahan sang DTI sa category 1, 2, 3, na pwede na sila ka-full operate, fully operate. Ang ano? Ang mga restaurant. Yes. Dine-in. Oo. Provided 50% lang gihapon ang capacity. Pwede na mag-operate ang hotels kag other accommodations establishment nga accredited sang DOT. Okay, pwede na ang language, driving, dance, acting, voice schools, entertainment industries, libraries, archive, museum, cultural centers, tourism destination, tattoo and body piercing. Live events, pwede na. Pero dapat nagasunod sa guidelines gihapon sang DOT. Yes. Anong reason? Kung anong reason? Ang bulang gali pwede na. Pwede? Pwede na ang bulang. 50% man? Oh, 50 dali lang gid. Nabasa mo ang kids. Headline lang. Oh, kids with parents to be allowed in malls this Christmas season. Okay. Allowed siya. Basta may Okay. ginikanan lang. Okay. Okay. No problem. Hindi mo contact si Sir Ernie Pineda. Mata ko da line nga number. So, gina-contact natin subong sa Executive Thank you very Assistant Ernie Pineda. Anong concern ka na siya gani before tayo Kay siya mag-proceed? ni ang head mo sang ano ni siya ng disciplinary ano bala sang syudad Oo. Siya ni ang nagapatuman sang siya ni ang nag-surveillance sang mga naga-rides bala Riders. mga panda na bala. Yes, Mga food Grab. panda. Oo. Kaya ginpaidalom na sila mo. Ang concern naton kung for example positive sila pila ka adlaw kaya ang mga reklamo nila mo sinoong sa akong mga kabataan sa 14 days na quarantine pero may ginambal to siya nga hindi man 14 na. Hindi ko ka-chindik. Di ba nag-explain na naman na siya before para sa markets to bala? Nga ang markets to, nang gin-require to siya para safe ang haton yung mga manugbakal dira.
Same na siya sa mga nag-deliver naton. Hindi ko makuha ang point kung gina-object na siya wala. Kay, una, pag swab mo, hindi ka mo na ipag-quarantine niya after swab mo ya. Ang mag-positive, ginasuportahan na sang government, Correct, actually, correct, sa that's LGU, ginasustenerin na sila. Ang ato na ginadire is Amo to ng secure, period, abi. normal lang man na, bisan ako man ba, ga pangabuhi ko, amo man na concern ko mo. But we have to understand, yung ginahimo ni siya, hindi niya para siktuhan sila ya. This is because para safe man ang aton yung mga ginadeliveran nila. Kag sila mismo, libre nga swab ni siya. Dapat you have to be excited and be thankful. Gani nga mabalaan mo nga negative kaya, no? Okay, proceed ta sa aton niya, ano? Okay. Pwede na mag-operate. Pwede na ang bulang. Amo ni kinaulat sa tanan actually. Ang mga baloka, sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, isa sa pinakagrabe di nga na negosyo Number 2. sa ekonomiya naton is manok. Yes. Manok inugbulang, ginabaligya, ginabulang. Amo ni siya ang market din Ginabreed. Oo. Sang duration sang community quarantine, hindi pwede ka bulang. Pakaon na nila nga pakaon ng manok. Ti magulang na iya, gina-invest kada mo. Ginabaligya mo na, ginakuha na iya sang taga Manila Ginabakal, libo. Kaya ang Negros Occidental, lakip ng Bacolod, bantog niya nga mga manok, grabe. So dili ni sila yaga kuha sang manok kay para ibulang sa iban yung mga lugar. Although klaro, Natula na. white tayo gabulang ha. Ako White personally, wala ako gabulang. Hindi ko na nagabalo gani, no? Kung ano na sa, Yung lang gapulo pusta man kuya, pero ti pusta lang yan. 200. Ato. Kung pista da sa aton lang. Okay. Sa mo lang na iya. pero sa dyan maglantaman sampok, tani. Pero, Do ka, dumilain lang Oo. dumilain niya kasadya. no, ang point ko lang isa mo sinay. Although ako personally, wala ako gabulang. Pero, kutulokon mo, isa sa mga, kabalo ko ang manok is, daw number 2 siya, nga economic driver sa Negros Occidental. Oo. So, magkabakta nga bulang, ay banbi ang ilangan na state of mind ayon ng Hamak taho mo- hamak mo na birthday. Panahon. Panahor dayon gambling pero tulokon taged this not just about gambling actually gabuhi ni siya sa ekonomiya man sa syudad naton kagabuhi ni siya sa mga negosyante naton diri Correct. sa Bacolod imagine libo ni siya ang manok kung ibligya mo ginabreed ni sa mga negrosanon I mean sa ibang lugar, they don't care because hindi man niya amos nakanami isang pang-breed na sang manok. Kaya unlike sang abilidad sa mga negrosanon, nga manok kaya nga aton diri nga Granada, skills. alangilan. Oh. Biskin maglakat ka puro na manukan. Mayo nga ang gina-contribute actually dako no sa aton diri ekonomiya sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. That's why pila ka percent ang sa sa pabulang? Ang bulang is Why man jay lang. wala na butang. Sunod lang ko sa safety protocols. Okay. But silingon, mga 50%. Okay. Okay. Ano naman ang mga bawal mag-operate ng negosyo? Kung yara kita sa napaidalom sa MGCQ, bawal ang beer houses. Bawal ang nagaservice ang ilimnon, nightclubs, kag mga kid amusement industries. Oh, yun. Kaluoy man sa bawal gali. amo na sila ko pala kaluoy kay ang ibang mga negosyante, may mga bar, may mga amusement, yung mga pero ang beaches sa Pantaytay pwede na operate. Arada, mga resort. Si Peter Noble nagmuno. Councilor. Kagawad Peter Noble. Sa paano ko ibla? Idol ko na. Kumpare ko na kay bata yayado ko na. Gani councilor ang mall hindi magpasulod sa sang mga kabataan bisan may parents. Ang bulang ang may entry lang makasulod. Ay, maayo man, no? Thanks, Kagawad. Thank you, Wad. Ang makasulod, ang owner, kag handler lang, makasulod sa bulangan. At least, kabalo siya. Oo, manulang kita guro yan, duwa. Tiwa. Meaning, ang makasulod is ang hindi ka magali ang massive, gali ang Hindi yung massive. Ang may entry lang. Doon kasi singgit ka ang ano ganing singgit mo da, pula, ano na. Basta singgit na siya mo. Hindi gali pwede. So, ang makasulod Okay. ng Jack is handler, kag ang Ano to, balyagawad? Kagang may entry? Kagang may entry. So, kontrolado gyapon ang makalakad to. Okay. Tagawad na Peter Noble, salamat sa information. Bawal gyapon ang face-to-face nga classes. Dumi na kabatian ko niblang ginaduso nila nga ibalik ang face-to-face sa February. Do ka budlay pa no? Hindi ito napaktan kaya every 15 days ka change ang aton nga status, quarantine status. Gani man. Unhampered sa gihapon ang pagbiyahe sang tanan nga sa isang cargoes. Ngan. Okay. Ang authorized person outside residence so kunapor ang pwede kasulod kagwa pero dapat may ID, company ID, travel order,
Kag may mga medical certificate sa gihapon. Okay. Bawal sa gihapon ang contact sports. Butsilingon, ang basketball, bawal. Bawal pa sa contact gihapon. sports mo. I-explain ni Vice LC, di ba, laligad? Ang reason siya na. Okay, ang Bacolod City Police Office ang maga-deploy sang 200 ka mga pulis subong nga holiday season. Sunod sa kay Police Colonel Ariel Pico, PIO sang Bacolod City Police Office, sumugod sa atong Disyembre 1, nag-deploy na sa mga police officers sa malls, sa pila ka mga malls, kag natalan naman magbutang sa mga personnel sa simbahan para masiguradong ila seguridad sa ila pagsimba o kung pagtambong sa misa legal. At least may police, at least protected. Oo. Actually, pero may nila ginahimo nga tagaan gid sang kuan sang Meron pa da, may aton sugpon mga pa da. Pumuluyo. Waay na. Why na mo to siyang content sang aton niya MGCQ. Amo na. Ang Ini iban do given naman bi. So inang i-own up lao, mga national guideline, mga local guideline, actually guideline na siya. At the end of the day, kung ang tao hindi gyapon magpati, hindi magsunod, why useless na gyapon. So, mayroon kita ginset nga rules, but dara gyapon sa kamot sa aton yung mga pumuluyo kung paano maghalong, no? Ang pinaka-dangerous gid sa mga tao dire sa palibot nato niya are those nga way nagapati sa COVID. Amo nang pinaka-delikado gid. Because why na sila labot mo, why na sila observe protocol because para sila yan, yun naman yung labot kaya sa hindi man natuod, ginakwartahan naman na sa PhilHealth, etc. no? Okay. So, amo nang delikado because ang naghambal na sila ng World Health Organization na experts na sa bilog ng kalibutan tapos may Pinoy ang way gapati kafani lang gid no but to those na nagapati wa ta may himo sa hindi ta kontrolado ang mga way gapati dili ta sa mga nagapati halong ta. Okay, kaso sa active cases naganubo sa karon. Mayara na lang sang 230 active cases ang syudad sang Bacolod. Samtang sa 5,446 ka mga confirmed cases, 5,033 cases na ang nakarecover. Butsilingon malapit na 90% ang mga nakarecover sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Naglambot naman sa 168 ang mga nagkalamatay. Sang Sabado o kagapon, 5 lang ang bag-o nga panibago nga kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Okay. 5 lang kabilog. Okay, sa bilog naman ng Pilipinas, ang kaso sa COVID-19 naglambot na sa 435,413. Sunod sa Department of Health. Ang active cases naman naglambot sa 27,642. 85.2% sa active cases mayara sang mild symptoms. 6.9% mayara sang symptoma. O kung asymptomatic asymptomatic ni ang 85.2. 6.9 ang may mild symptoms. 2.6 ang may ara sang severe symptoms. Kag 5% ang yara sa critical condition. Samtang sa bilog ng Pilipinas, ang nagkalamatay, kasubo, ang naglambot na sa 8,446 ka mga pumuluyo. No problem. Okay. Hindi ko na makontra. May trivia ta wala? Mihara kita. Okay. Mihara kita. Pwede na ka pang greet dali. Kada mo amo gud pamati subongot Sige. 600,000 nga pamati subong. Good morning dira sa kay Paul do sa Terranovas la ni Noli Batang Chief. Good morning dira sa inyo no naga-monitor subong. Hanel and Doc Jen. Good morning Bangkaya no naga-monitor sa subong si Riza Bohos si Baya kuno ga monitor man subong sa atong programa si Geraldine Campo Redondo. By the way, before ka mag-greet dira, may ko doon nakita agapon no sa internet. Kadami nung paano 10 ka tips para sa mga asawa. Paano mangin religious bla ano misa ka terms na paano mangin isa ka spiritual kind of wife no according sa Bible. Pulo ka bilog kanami ka interesting gid. Sige proceed tanay. Nag-open ko sa Facebook page. Oo. Natuudo. Damo sa ibang galing na magkita doon di wag pa huway. Don dia. Every Sunday gini saya. Si Ching asinto bla. Si Nang Cheng. Si Alex Monteza. Si Sir Alex wala niya to. Pangpili-pili. Oh. Okay, si Philip Laurente. Si Zay Riquiron Toquero. Si Dens Pasia Mijares. So, Si cousin. Ang iba hindi na magkita nagsaka. Kundi may trivia ta karon. Oo. Ilawag tagigali dapat kuno ang mga nagdaog. Last week. So last week ilawag ta subong. Last last week. Kaya mabalaan nila nga silang nagdaog balo ka gaguot ni siya mo kay ako ganyan pangatag sa ila personally. Oo. So pero iyam mimuno ta karon nga pwede na gali kuhaon sa office. Sa office ko na lang. Sa office ko na lang. Ibilin to at least Sa NGC. dito makuha nila. Yes. Kaya mo lang sila number.
Jerthel Humayaw, good morning. Nadula ko ng iyang ngalan sa SAP. Ha? Sige lang, inquire na sa DSSD. Okay? Okay, good morning man sa tanang sa akon mga classmates da kay Christopher Masconiana, sa kay Chris Noblezada, sa kay Herbert Besa, kag Thea. Trog Paera, good morning sa kay Julian Shan, sa kay Emmanuel Longhero, birthday, happy birthday gali long Manuel. Happy birthday gila sa inyo. Sa may 16th Street sa Venus family. Good morning sa kay Pre Victor, Pre Jesse, sa kay Pre Rocky. Gapon na may birthday to gapon. Kagawad Binyas. Sa Toledano family. Good morning manda. Sa kay Tito Rued Miliesa. Ang sponsor naton, yes. Ang wala nagkakapoy sa sponsor sa aton nga trivia. Because of Tito Rued, meron kita sang trivia every Sunday kasi nag-sponsor sa prizes naton. Lagit imuno ko lang nambal ni Zairo Queron Toquero. 1 billion industry ang income sang manok nga inugbulang annually sang province according sa Capitol. Sakto na. I don't know kung pila ang sa Bacolod, pero good morning dira sa inyong nga duwa. Imagine 1 billion. Amo na siya nga nagkakadula sa aton because of that, no? Kaya dapat ang because kwarta of this na malibot pandemic. pa sa ekonomiya, malibot na. Grabe, no? Dako gali, no? That's why ang bako, sa kay Lai Nilos, sa kay Daily Rios, Tanieso. O abo si Rad. Ay, Rado Mayo, kay Ma'am Vanessa Mayo, from USA ko, no? Sa kay Doms Ortiz, sa kay Marita Texon Sembrano. Yun. Good morning. Okay. Ano tong hambal mo? Makadto kita na sa kwa. May tapuson ko lang ng isa ka kwa, no? Trivia mo tani na lang para maano ta na. Antes na mag-trivia, iklaro niya na ang moratorium, be. Please, Moratorium sa mga LSIs? LSI. Anong natabo sina? No, hindi ko particular sa LSI because ang akong committee is OFW. Ang sa ROF. ROF. Wala tayong moratorium niya. Okay. O, ang ato niya nga sweeper flight, once a day, ongoing na siya. Coordinate lang kamo sa OWA, pag abot nyo git sa NAIA, kadto kamo din sa OWA help desk. Para meron kamo insakto nga information na makuha dira. Ma-flow na siyang system lang. Ang problema lang sa buong isang ROF because may moratorium si LSI. Pero hindi ka mas lang moratorium, may mga specific lang nga dates bala nga hindi makawa isang flight because syempre like Christmas season, Christmas Day for example. Alangan man niya aton mga staff and all ya makadto man to ya magsugat sa mga LSI sa Christmas season na ya. So I think may mga specific lang nga dates, no? Kung saan wa isang flights, no, nga maabot dire for LSIs lang gid siguro. Pero and ROF gali kay upod ning ROF sa aton nya mga ano mo. Okay. Kamlo ka mo niyo. Klaro unta sa liwata. Ang difference bala sang OFW kag sang returning overseas Filipino isa mo ni. Si OFW member sang OWA, meaning trabahador ka sa GWA sang pungsod. Si ROF o kung returning overseas Filipino, mga turista dito, mga nakapamana o nakapangasawa dito, mga nagkanto sila pamilya dito o nagbakasyon dito. Oo. Galing ka ka in Manila. Ang ROF is general. Include na sila ang mga nag-overseas for whatever reason, kaya mga worker. So, dili sa Bacolod, jagin define na siya naton nga. Because sa Manila, why sa labo to kung ROF ka, kung OFW, kasi mapuli ka naman lang mo. Sa ato niya katakos ang labot tade. Because masakyan mo pa yung aeroplano, pula sa probinsya. So, i-define mo gina sila kaya hindi kaya kasakay sa libre nga sweeper flight sang OFW kung returning overseas Filipino kung nga hindi kaya worker or member sang OWA. Correct. Dira na siya nagasulod ng difference. Namuna. Ginapaklaro na nila. Kaya sa subong tayo, siyempre, concern ka malang na, kung kisa, mamati ka malang na, kung may involve ka nga pa rin, kung wala malang, maning akon niya. Pero, gulpi lang, may mga ngayo si Mobulig, sino may kilala ka da? Paano ko ni Mamo ni man? Paano ko ni... Dira na sila i-commit nilang self nila nga, ano to man? Basta ganun naman nagpuli ka mga OFW, kadto ka mo sa pisina. Okay. Inquire mo to or i-Facebook message nyo ko although iyawan mo ko kati libo ang message kasi libat mo ko sa reply. Pero kung may time man lang ka mo, swing ka mo sa ako no office second floor, office second floor Israel Salanga. May mga staff ko dara ka manda para masabat tanan yung mga queries kag matagaan yung naton guidance no kung paano bala nakablo ka na memorize ko na ng pagsugat sa OFW. Mo damon ang kanang grupo ng OFW ya. Ko expert na dai. Ang ako din mga ano diyo, mga friends sa Facebook ka comment. Mga OFW ni insigida ya libo ni ang OFW na tropa ko di subong ya because of this committee. Abi mo, isa ka butang gin-enjoy gid nga pag although nagrisgo man dako ning risgo sa ato no. Sa ato nya health, sa ato nya kabuhi, everyday aradas ng Victoria Parenya, si Jehan Combiti kag si Francis Guanzon, si Jasper. Kag tanan nyo di RMO naton every
Yes. kasugat na sa airport yan, no? Pero if there's one siguro bala nga reward na bato naton dire, well, abot sa nakaserbisyo kita is, na nakita tang happy ang family sa mga OFW nga makapuli, tapos ang friendship nga na-establish natin sa mga OFWs, kanami gid. So wala sang moratorium sa aton yung mga OFW. Okay, good morning sa kay Sir Dennis Perma. Oh, Siya. Sir Dennis, Oh, good morning. Yes. Sa Pasman family, hindi dyan, Mga cousins mga naton. cousins. Sarang ka Oo. pamagalad, tawagin sila. Okay. So, kadto kita sa... Shout out General Rodolfo Inoy. Good morning. Basta may ma-shout out ka pa da. Happy birthday, blessed Urbanos Alunan of Jess O. Bacolod, Dambal ni Mama. Okay. So, kadto kita sa aton nga trivia. So, nga aga. Yes. Consular, ano ganing aton nga rules ini? Simple lang, hindi ka mo makasabat yung araw sa inyo mga panimulagi pamati isang radyo. Kapsa nyo kasinggit, kita mo kayo feedback sa ako, nagsinggit kami sa sabat yung silor. Hindi kami kabati na sa inyong singgit sa radyo nyo. Ya, dapat naka-online ka mo sa page ng Aksyon Radyo. Ang pinakauna nga makasabat, nga correct, nga may letter, ka-corresponding answer, amo ng winner naton. Nga, because hindi pwedeng nga letter lang ang inyong i-post, no? Hindi pwedeng nga letra lang ang inyong i-post. Dapat pag-voice ang question, may answer, corresponding answer, and corresponding word gid. Bisa na bang spelling, wala problema. Hindi nyo kapag tagay sa sabat nga letter lang because 5 questions ini siya, no? And ang pinakauna nga makasabat mo ng winner, ang ilang premyo, Isa ka 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. And isa ka box. Box nga face mask nga 50 pieces kag isa ka face shield. Yun. Gusto na mo amo ni bala, happy gid sila nga at least Oo, at sa least dyan na yan. lang. Oo. Anyway, as promised, ilawag nato ng mga winners ang nagligad nga Domingo. Kay bisan isa sini sa ila, wala ko pang matagaan kay ginuuna ko pa ang nagligad nga mga Domingo. Mo naghambal ko bala, guot siya kiti kita gid personal ang naghatag ang mga nakabaton sang aton yung mga premyo gina-post gina nila ang mga namian ko man kay gina-appreciate gid nila bisan amo lang na. So ilawag naton sa 5 ka mga nagdaog sa 5 ka mga prizes dapat 4 lang ang nagdaog sang nagligad yung Domingo. Okay, kung kilala nyo ni sila, i-message nyo sila kay sini nga semana ihatag tagid na ang ilang nga mga premyo. aral sa office available. Ang mga nagdaog amo si Camarista Ryan. Camarista Ryan, alam mo? Hindi. Bati Kala Camarista. siyempre. Follower ka na, pero ito na comment sa ating Ryan. mga post. Leona Grace Laparan. Leona Grace Laparan. Oh, duha gid ang iya nadaog. Duha gid ka prize kay duha una siya sa duha. Wait, may mo. So, isa lang dapat. No, isa ang rule tayo, isa ka winner per Isa lang, trivia. okay. Oo. Tapos sa kay Shane Montalvo Desa Cruz. Shane Montalvo Desa Cruz. Okay, 3 lang subong. Kay ang namin sini, kay ang kung hindi sila ka daog subong, next Sunday may harap pa tagihapon. Bali may sponsor pa mo last Yes. sini nga Sunday may last pa. Okay. Amo na nga i-forward ta na. Okay, kadto kita sa aton nga trivia. Kabuhi isang ang aton national hero nga si Dr. Jose Rizal ang aton nga topic. Question number 1. Ano ang full name sang national hero sang Pilipinas? Ang mga pililian. A. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso. A. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso. B. Jose Protasio Rizal Mendez y Alonso Realonda. Lawig ba? Real name ni? Rizal. Oh. B. Jose Protasio Rizal Mendez y Alonso Realonda. Letter C. Jose Protasio Rizal Mercado Alonso Realonda. Letter C. Jose Protasio Rizal Mercado Alonso Realonda. Letter D. Jose Rizal Mercado Realonda. D. Jose Rizal Mercado Realonda. Ikadua nga pamangkot. Ikapila si Dr. Jose Rizal nga bata sa 11 ka mag-ulutod. Ikapila si Rizal nga bata sa 11 ka mga mag-ulutod. Thank you gid gali sa kay Walter Ambey. Si Ambey. Sa paghimo. Siya ni nagaredy sa aton nga mga trivia every Sunday. Okay. Ang mga pililian. Letter A, pinakauna o kung magulang. Letter B, ikalima. Letter C, ikatatlo. Letter D, ikapito. Okay. Kadto kita sa question number 3. Ubuson ta na lang. Dasig ba? Ubuson ta na lang. Oo. Ano ang original nga pangalan sang lugar kung diin gintiro kag napatay si Dr. Jose Rizal? Ang mga pililian. A. Pampanga. B. Bagong Bayan. C. Manila. D. Cagayan. Okay.
Kadto kita sa question number 4. Ano ang butsilingon? Ano ang meaning sa English sang sikat nga libro nga ginsulat ni Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere? Okay, ano ang meaning sa English sang sikat nga libro nga ginsulat ni Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere? Ang mga pililian: A. Touch me not. B. Don't touch me. Don't touch me. C. Don't control me. Letter D. Touch me no more. Okay, kadto kita sa pinakauli nga question o kon question number 5. San o napatay ang national hero nga si Dr. Jose Rizal? San o hindi ni napatay, ginpatay ang national hero nga si Dr. Jose Rizal? Ang mga pililian: A. December 30, 1890. A. December 30, 1890. B. December 30, 1896. December 30, 1896. Letter C. December 30, 1899. Letter D. December 30, 1889. So, answer. Amo ng trivia natin subong because December 30, bulan sa Disyembre is Rizal Day. Rizal Day. Amo na siya nga nag-trivia kita sa amo na subong semana. Okay, Okay? pwede na kamo sabat sa inyo nga mga Grabe, nalipat ako na ang Rizal na mo pero bitaw may isa ka subject sa una nga Rizal gid no. Rizal gid na yaw. Amo na siya nga, it is very important nga dapat natin yung history maano gid naton. Ay pwede ko na ma-insert anayo. Kaya hindi malabot si Sir Ernie Pineda for the updates sana. Tapos sana. yung aton 168. Okay, Herbal. okay. Okay. So sa tanang nga tagpalamati nato no, ang 168 Herbal dietary supplement. Grabe, garantisado gid ya kun inyo ini nga imnon. Kaya kuya mismo yung nakakuha ko sino nagligad ga inubo ko katol sa akon puwak. Papatay sendi isa lang kainom. Easya ang imo nga kita ko. tilaok, di ba? Toy subong to video may mayo ng akon nga tingog. Ano ba lang bulig sini? Nagabulig ini sa pagpabasko sa aton nga immune system. Maayo man ini sa ginaubo, may ara sang sore throat, nagapabasko ini sang korason, may mga antioxidant para mapanubo sang blood pressure, cholesterol level, triglyceride nga bad cholesterol, may mga cancer effect ini, may inflammatory effect. Kag mayo ini sa mga ginakapoy nga nerves. May man ini sa mga diabetic. May ara ini sa vitamin A, B, kag C. Makabulig man ini sa dysmenorrhea sa mga kababainhan. Sa ilang mga bisita kada bulan. Mayo ini sa gallstone, kidney stones, kag sa inyo mga atay. May ara kamo sang rheumatism kag arthritis, epektibo man ini. Kag may ara man kamo, kun may ara kamo sa constipation, pwede ini nga imnon. Tawa-tawa syempre ang isa sa mga ingredients ini nga maayo sa balatian nga dengue. 90 pesos lang ang retail price ini. Makita ini sa o kung mabakal ini sa Sincere Drugstore, Grace Pharmacy, kag sa Shopee. Kung magbakal ka mo online. Ini ang no approved therapeutic claims. Yon. 2 ka kutsara lang ni aga ug 2 kag hapon. Okay, malawig ini. Proceed kita sa imong ano. Ang ano taya? Ang Ay, 635. 635. Oo, sa Kinaga inyo pa car mga wash ko na pinanglanon. perme. Correct. Ako Oo. man ang tanan-tanan naman sa lakyan didto ko tanan ginagawa. Barato katama. Detailing car wash. Mapa-detail ka ni isang slakyan ko niyo kay kung tasa ko sa Sige akong ba na? insurance Dasig wala. lang na. So Dasig lang na. kabudlay sa insurance no Barato kasi ano bayad kita ko tapos kabudlay lang mag-communicate sa ilab lahaw. Oo. May investigation pa na. Gani. Okay, anyway, nami ni sa 635 kiti samtang da palimpyo ka, damo-damo sila pagkaon nga handa ka halin sa kape, asa sa Bisaya nga manok. Namit pa magluto, do ka lutong bahay gid jabla ka. Ang pinakanami akay barato katama ang ilang nga Tinlo quality ang ilang car wash. Do ka ano tong imo? Ang car wash mismo ang car wash gid mismo. Ano tong imo i-insert? Yes, so why ni chance si Sir Ernie Pineda? No problem. Anyway, sige. Kablo kami medyo masako-sako man sila base kung lapyo ato siguro man ang aton niya executive assistant niya Sir Ernie Pineda no. But amo lang kita remind lang gid sila ang aton yung mga after sa vendors ang aton yung mga riders Ay, sa swap Terence, din sugal sila. sa Terence ng manager sa isa ka kumbuyahan man sa may Ilacson. Good morning, Terence. Mailan ka pagpamati but kay Mrs. Ma. Yon. So reminder lang kita ang ginahimo sa aton nga government no nga pag-swab sa tanan nga mga involved sa pag-deliver whatever sa masa required din na siya no hindi for your own protection and sa protection man sa aton nga mga customer natin, mga consumers natin dire no. Okay, insert ko lang niyo. We still have siguro mga 10 minutes no. Nakita ko man lang ni
sa PNG Confession 2017. Doon na namian lang gid ko kay it's Christmas, December, kag usually damo ga pakasal kung December. So buong month damo gid nagpakasal. Si SK Chairman bla, Jack bla sa barangay 4. Mapakasal man siya bata ni nung Richard. 18? Sa 18, I think. Basta may invitation ta to ng kaduta. hindi ako lang tugol invitation niya si Papa ya ang may invitation niya no. Bisan ko invite mga dito ko. So madamo ang Jay, thank you gid. madamo ang mapakasal kag madamo sang couple subong kag karami lang gid ni siya the reminder lang gid every woman kuno should read and try to apply these 10 rules to be a more spiritual nga wife no kun asawa ko no. Number 1, never raise your voice for any reason on your husband. It's a sign of disrespect. Proverbs 15 verse 1. Ang nabasa ko biblical niya. Gid sa Bible Yes. gali no. Both silingon, to those who doesn't believe in the Bible, why man peditay. But if you believe nga ang kablo ka kuya sa tanan ko nga ginagihoya, the only thing that I believe bala nga true and real ang source is Bible. Bible. So number 1, tiway man perfect hindi man niya nga basi magpamati da sa bongga sigitanay lang ako poldo sorry lang da tita ha. Pero sige lang surahin niyo lang anay. Never raise your voice for any reason on your husband. It's a sign of disrespect. Paano kung gutugot yung nagid bino? Singgit Kung di ka magsinggit ko si lang guro ano man, duway man nabutang sa Bible nga hindi bawal na magusi guro Mako buladula ko ya kasi singgit duay pa ko katilaw. Hindi man niya ikaw ya ang wife. Hindi ko bala namin ko wife sorry. Ang wife. Never kung raise your voice kung sa imong husband kuno. Para sa mga asawa lang na next week para sa mga bana naman Mas madamo-damo ni gurong kinahanglan kay ihon sa mga husband no. Okay, number 2. Ephesians 5 verse 12. Do not expose your husband's weaknesses to your family and friends. You're the keeper of the other. So, let us not make it a habit nga libakon ta or pakahuyan tang ato niya bana. Because tandaan nyo gid permi mga asawa, mga kababaihan, nga kahianan sang imo nga bana, kahianan mo. Are, kung nagmayuhay na kamo, ginguba mo na bana mo. Exactly. Nagmayuhay na kamo. Ay, balik ko naman itong mga amiga mo kagambalon. Ay, mayuhay na kami. Hindi sa mo na. Hindi na niya mabawi. Hindi to gali, hindi na niya mabawi. Exactly. Sugid mo na ang inyo, dapat sikrito lang. Correct. So, kung ano man ang weakness, isa pa kita mo niyo, kung hagkat mo ginakaroon kasuyaan ang imong nga bana, it only reflects na lawlaw ka man kasi asawa Kagit pili mo na. Kung pigaw na siya, kung damo na siya weakness, kung damo na siya diferensya, sala man ang ginpili mo reflect na sa imo. So, as much as possible, kung ano ang problema sa inyo panimala, inyo lang. Kung anong kakulangan sa isa, taguan nyo. Because hindi na siya mag-improve, mag-develop, o kung makakontribute sa life niya as a couple, kung hagad mo pa kahuyan ng mga bana. Hindi mo pagpabati sa mga kabataan. Kaya ang kabataan, gadula ang respect na. Exactly. No? Okay. Kaya alin sige, mama nila gani, gamo na. Reminder lang man Reminder lang man siya. Sige. Okay, number 3, Deuteronomy 3 verse 28, never blame, actually wag ko niya nabasa, basta sumala mo ko dibla now. Never blame your husband if he comes home empty-handed. Rather, encourage him. Pag-abot, pero case-to-case basis niya, kami ba, naman niya halang sa una, sa subong, doon man niya mo. Doon na pala tamaran, blaya, gusto lang niya mag-inom, man niya blaya, magtambay, blaya, man niya exert effort ya, ng para, lang sometimes, may tresikad. Kung daw, kaya may kala ko, muna mo, hindi siya mag-ihoya, kati, why siya ako na abilidad, why siya yung piskwila sa kinikaan, why kuya konsilor yung piskwila sa kinikaan, kaya pinabayaan ko nila, so rebelde siya bala, do pabayaan niya kabuhi, believe mo ko ba sa mga nag-drive tricycad, mainit, makapoy, masakit sa tiil, pero ga-drive. Para pagpuli, may pakaon sila panimalay. So, yun pangabudlayan. Yeah, basta ka pangabudlay ka bagay diferensya. But, tandaan tagid ni mga asawa, ang tanan may season. Kung amo lang ni subong ang kaya sa imong bana, suportahi. Because may season na para sa iya. Remember, si Barack Obama nagpresidente at 40 plus. Sino yung napwede bago lang? Trump. Si Trump nagpresidente at the age of 70 plus. So hindi mo 30 years ang difference nila. Meaning may season niya para sa imo subong. That's why kung kaingod ka, kung friend mo na bala, hindi mo muna sa pag-discourage, ikaw subong maayo, pero batch man lang kamo, siya pigaw siya, hindi mo siya hindi mo siya pag-underestimate because subong imo season. Kung ikaw man niya, do kita mo sa amigo, mga mas maayo siya, be happy for him.
Because ang season niya subong and believe nga with perseverance, with faith, ang season mamaabot man. May right ang mga asawa magpangakig sila nga bana kung nagapungko lang. Kung wala sa may ginahimo. Pero kung gamay ang sweldo pero nagatingwa, kita ka sang positive sa iya. Encourage siya. Encourage. Gusto niya na blang nga amo na. Kung may posibilidad niya dako gusto ay dako man na galing kiti that time amo lang na pero hindi mo na mapaktan. Yeah. Ang tao nga gapaningwa sa ulihi may regalo gid. Yes, that's why you can never blame your husband if he comes home empty-handed. Rather, encourage him. So, motivate siya every day. Positive lang, anay nga positive ang ihatag. Tsakto nang imong nga punto. Kung to katamaran, gid, wala chance no? Pero kung inang trabaho, pero gamay lang, encourage siya. I-motivate siya. Taga siya reason niya, the following day, extend yung oras yung itrabaho. No, because... Kung nasawa ka, gaang ka 200, sige, pay-on ko lang ni. Hindi nga, anon ko na. Muna bla, alam nga mga awat na bana mo. Amo lang namatag ya. Magluwas na nga gininom ang 90% sa inyong sweldo, inaya. Do ka namin, man na kigan. Pero kung inablang makita mo man nga baka-baka, wala ka nakabalo mo kung anong inagyan niya bilog nga adlaw. So, ara sa imo bilang asawa ang mag-comfort sa iya. Yes. Kag magatag sang encouragement. Okay. Number 4, never be a wife who wastes. Your husband's sweat is too precious to be wasted. Amo No? ba ako gina? Kung ano ang i-deliver sa inyo panimalay sang imong nga bana paigo i-budget kag hindi pag i-gasto sa mga wide dito. Correct. As much as possible, needs anay over wants, no? Correct. Priority anay ang unahon nato sa ato panimalay. A matter of choice naman ning pangabuhi mo. I mean, you live by your means, kumbaga. Kung anong ara subong sa inyo, as much as possible, do not compare ang inyong life sa life sa inyong mga friends. Nga iya to ya ba na maayo to ya ba na to ya successful, because hindi na siya mo nang talaksan actually sang life man mo. Correct. Life is about ang essence ng life hindi lang niya padamo-damo kwartaya o kung padamo-damo iya sang material ng mga butang, no? May nakita ko ya couple kasimple sila pangabuhi pero happy sila. May alam niya couple nga big time sila ya pero hindi sila peaceful, no? So whatever ang ginadala sa ginpamalasan ginpangabudlayan sa ato niya mga sa inyong mga bana itingwa igid budget sang insakto para sa kabataan, para sa pag-eskwela, no? Like sa aton bala example kita, no? Nagdako mo tanga pigado kita tama, Siyempre. no? Ara ta nag-star mo kita dira sa as informal settler, no? Dumatsyag mo every 2 years ya hadlo ka pahalinon sa balay nyo. Pigado ka tama kay usually siyempre man ang obra ni Papa so nagkamit ng sweldo. Inang damo tablaya 7 tabla ka bilog. Ay, that time, 5 or 4 Nabla, magluto, bla itlog, ginabutangan na harina, tapos ganun mo pizza, bla. Kaya para paiguon lang. 3 ka itlog, butangan lang harina. And mag-ulan. Survive man ta. And mag-ulan, butangan habol ang babaw, kaya para hindi magdiretsyon ang tulo o tubig sa aton. Di ba kakabit ta sa una ka magbagyo? Kakabit, gaman. Dito ka nang kakas. Kabit. Dito ka sadya lang. Yes, no? No, ang point nila isa mo sin ano labo ta tagan? Nalipat yo. Wag ka pangapi mo. Nalisurihan ta nga Hindi magdula, Hope. Hindi magdula. Amo na sa? Amo na siya. Yeah, Ang kabuhi, hindi mo matakot. amo na. Despite sa kapigaduhon gali, ang dako nga part sang kwarta, sang gina-income ni mama, papa sa una, gakadto sa pagkaon, sa pag-eskwela. That's why tanan naka-graduate. So, pag-graduate tanan, tanan to nga hindi nila mabakal before because ginpili nila nga paskwelahon ang kita nga kabataan. Kita sa mga supply. May ara ta sa buong life Amen nga pareho sin stable, ginagrasyahan, gina-bless. So, kung may budget sa panimalay, pili nga ihatlag yun na siya sa pinaka-priority gid. So, As much as possible, ang pagpaskwela gid. Priority lang gid sa una. Yes. Ang uniform ko sa una, salon Ko. mo. Tapos ang imo nga salon ni Giroy. Oo, tapos kay 12 naman. Oo. Paglambot kay 12, ang puti, yellow na. Dulapat. Dulapat ang tsura. Choice kaya mo na. Ang basihan sa pangabuhi, hindi man niya kung ano kasubong. Tapos kung ano kasadya kaya pa sa na. ulihi, kung ano ka sa future. Amo nang Kasadya instill pa na. sa mind sa mga kabataan naton subong. Kaya ang sapatos tabla, imbes nga maluoy ka sa kagalingon mo kay gangangana. Tapos sinambal tabla sa mama. Mama may makdo, may baba, nagama. buhaya. Gangangana, buhaya na. Sa una, mayroon ko na, may kasmate ko Pero sa sige lang una. yapon, di ba? May kasmate ko sa una, tulugan ko sa ugto, yung sapatos ko. Tapos sa pag sa may strike na ma'am, buaya para sa imong pretty ka dungol yan, no? But subong okay naman. So, we encourage our kids sa mga kapamati da subong.
hindi na yan stable ng pangabuhi. Sa depende na sa pagdala mo yan, sa pag-motivate mo sa kabataan mo. That's why kung Damo pa na, may ikapila pa na. ikapat pa lang. Oh, tigo. No. That's why Kung di mo matapos, next Sunday. no. Ari number 5 pinaka-interesting ay although medyo ano na siya, medyo parental guidance na siya, no? Sige. Corinthians 1 Corinthians verse 7. Never pretend to be sick in order to deny your husband when he wants to make love. Oo. No? You have to give him what he wants. Pasensya ba ginabasa earlier? Oo, Screenshot ko kasi lang you have to give him what he wants Parental guidance. because it is very important to men. If you keep denying it, another woman will give him what he wants. No man can resist the hunger of that thing, example, making love, for too long. Because ina siya, ang making love or sex, for example, is about, it is a gift. No, gift na siya sa couple. That's why subong gani siling ko, that's why kaluoy sa kabataan sang subong nga generation, because diretso ginahatag sang evil ang porn, ang mga hindi namin ang mga sites sa mga young Ma-access na people nila naton, anytime. access anytime. Ang amon sa buong generation ang pinakakaluluoy gid siya. Because why grabe ang power sang evil sa buong iya. Gina-feed kaya may gamay ka lang nga data, ya gina-feed ng kabataan ta sa buong. That thing is very precious supposed to be. Kung Diba? hindi ka stricto nga ginikanan, hindi kung why mo ginamonitor ang nalantaw sa mga kabataan mo, balo ka ang edad na nila curious na sila. Ano ni man do kung hindi kaya apisan ano sila nga ipang bar mo na bar mo na ang mga ginapanglantaw nila or gina-check mo history sa mahabihangan kagit sa And dira mo makita kung nga ang Philippines subong number 2 sa pinakadamo nga teenage pregnancy. Ay tol ka. Number 2 ang Philippines. Bilog na kalibutan. Teenage pregnancy. Damo di teenager nga nagabusong sa ato niya. I don't know why. Maybe because tiyan mo na grabe ang social media subong hindi gid magwanta subong ang pag-feed sa mga kabataan naton subong. So, amo na siya ang reminder number 5, no? Kung that is a gift supposed to be. Okay. Kung abusar lain naman ng storya kung abusador kaya. Okay. But that thing once i-deny mo na sa imong husband for too long, mapretend nga masakit ka, way ka nagagana ya for whatever reason, halong ka because pangitao niyo na sa iban. Okay. Pakita nyo na sa Number? iba. That's number 5. Why the time? Why the time? Ara pa. May ara pa ta as 12 ba? Okay, so ang gawon ta. May ara pa 6 minutes. Number 6. Hands okay pa. Good. Number Thank you, 6. Never Ephesians 4 verse 31. Never shout or contest your husband in front of your children. Mo na ba ko? Never shout or contest your husband in front of your children. As much as possible, kung may problema, kamo nga duwang or may issue kamo, sulod mo sa kwarto, surahin nyo. Oo. Surahin nyo. Kay hindi healthy nga makita sa kabataan nyo. Kung na ba ko gina, hindi pag igubon, hindi mo pagubaan ang imo bana sa imong kabataan. Oo, pag karon wet sa kwarta halay mga bala mo siya nga inano kapigado mo niya sa imo man, din kulang ni. Wag ka pulos. Ang studya, nago ka mo sa kwarto, tapos gwa ka sa mga kabataan mo, i-explain mo kung nga aging kigan ko sila din. Nga pwede mo lang siya. Because normal lang man na Pero paningwa man siya. Kaya kung gubon mo na karon, ang paglantaw sa mga kabataan dan sa ilang mga ginikanan, aragin sa pedestal mo. Kaya kung igulpi mo lang karon gubon, ma-crack na ang ilang pagsalig. Respect. May nakita ko gani, Ayaw mo na dali si Papa. Ay, ano man na sa man. May nakita ko gani movie nga I forgot pero the African movie siya. Siling sang ginkawat ang baby bala ang child ya. Hambal ya a mother a mother or a father is a god in the eye of a child. Taas na panulukan sang bata sa inyo yung ginikanan niya. Kamo na yung pinaka ginalook up nila vlog, inspiration nila kag believe na sa inyo. So kung why ka mo ga set maayong example, why ka mo respetuhay mismo sa tubang nila, then you do not expect this children niya nga mataas-taas man ang respeto ang ihatag sa aton. Okay? Number 7. Okay. Natag mo na sabat sa trivia wala pa. Wala pa. Okay. Natagtan na bi. Number 7, take time in the bathroom, mga asawa. Make yourself beautiful because your husband is always surrounded by women who took their time on their appearance. Ikaw yaga sa ramihay kay bantay sa bata mo ya. Tapos ang bana mo maubrato, damo-damo to gwapa. Tapos mapuli ya, ang tsura sang asawa ko daw utan balay ang waay balay na gisa. So dapat as much as possible 1 Sam 25 verse 3.
make yourself beautiful. Or bisan din lang gwapa, gid hamot lang okay na. No, inablang ka paligo ka man, no. Inablang Presentable. sino man nami sa tao ang balhas siya be magtupad kita sa mo magtulog ka kung gabi. Ang rason sa iba naman na nasawa kay Sako. bilog nga adlaw mo nang ginaobra nako, mo ning sako ko mo. Paligo lang ano raw naman. Hindi ko prego ko shampoo daw. Butang-butangi batang ano mo dagamay da. Ang especially Bakal man tawas. Oo. Alam lang na. No, nang butang-butangi mo dagamay batang bulas-bulas Joke na ang mo, ano mo. joke Hindi jack to na sa because ang odor is very important. Kisawa hindi taka Pero te, chimpo. may mga mo-offense na. Anyway. Oo. Sorry lang, pero check Sige, to na. oo. Ipusan na karon kundi way takabulig di. Yeah. Number 8, your parents kuno Genesis 2 verse 24, your parents or families should not isa pa ginabala-balik ako danay bala. Hindi pa tama kaon dayon. Nga. Ang mga asawa man hindi mo pa tama ta kakaon, way labot nga magpulo paligo. Hindi mo pa tama kakaon mga asawa bora-oraw. Ang makablok ang mga baba, mga husband, nami ang matulok ang gamay-gamay gabalik kawang. Hindi mo. Si mo be. Okay man. Mahal si Michelle, sumaga workout, bike. Nag-bike ba si Michelle? Tiga bike. Oo. Pero galing kasi si Manong Way niya. In fairness man na, do ano ganyan nung loyal ganyan katama. Duwa gid ka bati issue sa iba na. Duwa gid ka bati. Or ba siguro ka balog. Okay. Your parents or families should not interfere with your marriage. Correct. Genesis 2 verse 24. Your Yun yun. parents or families should not interfere. Ang ginikanan, nagasulod na sila para magatag-advice. Para mag-comfort sila bata. Pero sila nga sa kadagiyo, intrahan nyo daya, desisyon nyo sa pamilya Ilan mo, na sa yan. couple. Ilan. Guys, let them commit mistakes. Correct. Realize ang ilang sala. Tatso gani, hindi siya healthy nga maglumon sa ginikanan. Hindi healthy. Pero kung gusugot ka palang kapigado, pa wala man na Correct. problema. Kaya tinormal lang man na yan. Sa mag-board kita nga hindi ka makasarang. Pero Malumon ka support. Kaya Yes. eventually, hindi whole life mo isalig mula sa iya. Correct. Kaya nga, hindi na matabo, hindi nila pagintrahan. Kikita nila gaway ka mo. kagada ka sa panimalay. O kita nila kaong kalada nga kaong, wala kagamot. Nako, Oo. mga bala may pamilya ka imo yang imo. Oo. At the end of the day, bisan ano ka nila kaplangga, kaya ka na nila. Siyempre, Isalig mo yung tanan. Di may kabataan ka, may tanan ka. And hindi ka mangakit kung sabayon ka sa sulod sa panimalay sa ginikanan sang partner mo kay ti ara ka gani o tanday kung mayo ka kundi matamat ka Sila man. di ang master sina. Oo. Tingwa ka kay para may makatukod ka sa balay nga ikaw naman ang master. Correct. Okay, duwa na lang. Number 9, do not relate with women who have a bad conception of marriage. 1 Corinthians 15 verse 33. Hindi mo ya pag ikumparar ang kagalingon mo sa mga amiga mo to nga daw gaaway sa isang partner nila ya kamilatnan ka na iya. Away tos labis ang iya nga bana. Bana ko wag gid pulos ya may checks. Pag puli mo dahil matulok masakit sa bana mo. Te, undi away ka mga duwa. Hindi mo ya pag-compare ang inyong life as a couple sa mga makita mo sa ibang mga friends. Kaya milain mo na nga sitwasyon. Yes, exactly. Kaya No? milain mo na nga. Or else maaway, mga maaway. And last, a woman of prayer is a better equipped woman. Pray always for her husband and his family. Wow. So, make it a habit ng like kitabi for example be no kita nga ako ya personally if there is one gift nga na appreciate ko sa parent like example si mama be of course si papa but you know si ang wife so ang si mama Ang gindalay husband kita closer sa Ginoo gid siya. Correct. So if there's one gift nga na appreciate ko gid subong nga gina-motivate kita before to go to church, to be active sa church. Kaya kung grabe ang struggle mo sa kalibutan mo, we are all sinners. But with the presence of the Holy Spirit, sa Diyos sa kabuhi mo yan, mabalance sa gidya. I-guide ya, i-guide and may naga-remind. May naga-remind. Importante, gid na. So, before kita mag-end, sang sini nga sa mga asawa, gid no, mga wife, why labot niya para sa inyo nga, para sa inyong husband ni, para sa kabataan niyo pagid. Bring them closer to God. Guys, the chance, that is perhaps the best gift that you could give to your children. Tuloy sila nga mag-encourage lang magsimba. Because grabing kontra mo sa buong social media. Correct. Mas masadya mag-Facebook. So, paano mo siya i-balance? Be a kind of mom or mother who motivates their children and make them believe that waay nasang pinaka-the best day sa kalibutan niya kung nang may relasyon ka sa Ginoo. Correct. Okay? Ga-communicate ka. So, Okay. that's it. So, sa last portion sang aton nga programa, aton ilawag ang sabat sang aton nga trivia. Okay. Good morning, Luwat. Sa kay Tito Rued. Thank you, Gid Liwat.
Okay. Ano ang kay Lore Didulo, classmate ko. Siya yung pinakauna nga nag-sponsor sa aton siya. Anyway, question number 1, ano ang full name ng national hero sang Pilipinas? Ang mga pililian, A. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso. B. Jose Protasio Rizal Mendez Alonso Rialonda. Letter C. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda. And letter D. Jose Rizal Mercado Rialonda. Okay, ang sabat kung ano ang full name sang aton national hero nga si Jose Rizal, ang tsakto nga sabat is letter C. Jose Protasio Rizal Mercado. Ang nagdaog sa number 1 question, sigdasig kay GM, ara na dayon, no? Pain na dayon. Thank you, Jay. Arab, bayo man na. Loyal man. Gwapo pa na bata, no? Why sabit? Gani. Ang answer is letter A, Alex Monteza. Yay! Grabe si Sir Alex. Sagad. Kuskusaga giniyo. Ang ikadua nga pamangkot, ikapila si Dr. Jose Rizal, nga bata sa 11 ka mag-ulutod. Ikapila si Dr. Jose Rizal, nga bata sa 11 ka mag-ulutod. Sabat na lang. Okay, ang sabat is letter D, 7th. Ikapito. Oh! My Number favorite mo na. number. Wow. Yes, 7th. Okay. That's hindi ko malipat niya kapito na si ano, si Kagang nagdaog? Rizal. Si Jacob Villanueva. Oh, Jacob, congrats. Jacob Villanueva. Isa mo nakaloyal. Gani. Loyal. Totoo. Cobb, may lang da. Mayo ni mga pangabata basta. Si White Chocolate. Number 3. Number 3 na ni? Ano ang original nga pangalan sang lugar kung din gintiro kag napatay si Dr. Jose Rizal? Answer na yung bata. Ang tsakto nga sabat, gintiro si Jose Rizal sa lugar o kun sa Bagong Bayan. The correct answer is letter B, Bagong Bayan. Bagong Bayan. Okay. Yan. Ang nagdaog, si May Grace Tampo Zurita. May Grace Tampo Zurita. Kuha na ang price sa office naton. office, Second office. floor, NGC. Sakto, mas mayo, no? Sang sa aram ko tum. Hindi ka pakot, masiway mo sa balay. Correct. Kag medyo sa kasako na to, niyawan ko kalibot. Anyway, question number 4, ano ang meaning sa English sang sikat nga libro nga ginsulat ni Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere? Ang meaning sang Noli Me Tangere. Ang tsakto nga sabat is Touch Me Not. Tsakto si Mayor Maymay, oh. Touch Letter me A, not ko, no? Touch Me Not. Oo. Si Mayor Maymay. Araw ka ba ni Toro, Mayor Maymay sa nakasilian, hidlaw na ko ito to sa kapihan niya to. Nag-answer ka da, Ari ay imo sponsor next. Answer ka da. Mayor Maymay, good morning. Pisan niya, active ka tama nga mayor sang Sexy Banwa pa, sa nag-sexy. Sigana. Grabe Ay, pero perseverance. Balo ka Kiani? Grabe ka naman Grabe nga grabe nga yan, eh. tinguha. Hindi, siyempre tinguan mo gini. Exercise gamay. Ako agad tinguha mo ko gani. Anyway. Question number 5, saan o napatay ang national hero nga si Dr. Jose Rizal? Saan o napatay ang national hero nga si Dr. Jose Rizal? Sa ginambal mo kay na, letter B ang answer, December 30, 1896. So, December 30, 1896. Kanami sa atong discussion si mga adlaw. Do ka puno sang, although wala ta sang man interview, pero nakatag kita sang I guess, pagtulunan sa aton mga tagpalamati. Karong nga Domingo nga yara sila tanan sa ilang mga puluyan. Yes. Upod sa ilang pamilya, nagapahunay-hunay, wala sang obra, di ba? Let us continue to thank God for the Yes. blessing nga nag-MGCQ na kita. And again, ma-remind kita sa inyo tanan, palihog, hindi gid anay magpagusto. As much as possible, ining gamay nga progress nga ginatag sa aton through MGCQ, halungan naton. Kay kadelikados ni katama kung magpinagusto na kita. We cannot afford to have another wave sang coronavirus, no. So as much as possible, halong kita the more gani nga may MGCQ kita, the more nga dapat kita Aba na Mayor Maymay, okay ko no? maghalo. Mayor Maymay, buhaga monitor gid. Oo. Mayor Maymay, thank you. Dapat Yay! dapat kita okay na siya ako na sa sponsorship. Gani mo kanina. Sa kanya premyo. Gana kang balat ug sulat. Ayun, so padayon ang atong trivia dason niya semana. Madamo nga salamat. Why na kita time? Kita liwat every Sunday morning. Amo nang sa inyo, just make it a habit nga magupod diri sa amon every Sunday morning from 8 to 9. Nothing to lose. Why makamundo abrahon sa inyo panimalay Domingo man. Mati ka mo diri sa aton nagsursurya kita. Do not forget yung magsimba sa mga Sunday kay para bala kablokahan bala ko no.
ang pagsimba alone is not enough because ang religion why manega matter ya. Correct. It is the content, it is the understanding nga dapat naton kwaon every time magsimba kita. Para at least may pero sana makita may strength na makita to carry on sa sininga sa isa naman kasimana, no? Thank you very much liwat sa itong mga tagpalamati ug sa mga viewers naton sa aton Facebook. Ako sa liwat si Hal Israel ising sa langga. Kagini naman si Max. Sino nga Max? Natama siguro ako ng 68 duro. Ini naman ang inyong nga kubos nga alagad, Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.